In aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. 44yenm sanpyona atletik enterskoler pou fer sa Sanmdi le 18 Zen, apartir 10 er bomaten, Stad Linite. Apepre 1100 zenn atlet pou bataye e fer bann meyer rezilta pour zot lekol. Sa lannen, konpare avek bann oparavan, pou napa lakoup fair play pour bann spektater. Zisteman, pour ki tou i pas byen Sanmdi, ozordi ti annan en dernyen repetisyon pour tou bann enplike. Spektater lo kote lekol, nou pe annan 25, 25 par lenstitisyon. Me selman nou pou napa fair play award pour zot, nou napa fair play award, i pou zis bann atlet, bann konpetiter. E wi, bann lezot piblik, apre i demande pour desann. Me selman fer sir zot osi zot desann, fer sir zot protez zot lekor, e protez bann lezot dimoun, spektater ki pou la. Setadir mon kapab konnen, met zot mask. Ozordi bomaten, se ti en repetisyon lo lafason ki bann zenn atlet dan 44yenm sanpyona atletik enterskoler. La ti neseser e enportan ki bann atlet i konpran kwa ki pou pase sa zour, akoz sak lekol pou bezwen fer sir ki la zot konportman i sirman vize ver en bon preparasyon pour louvertir ofisyel. Alor la ti enportan annan en repetisyon senpleman pour vwar e osi byen ki pou koriz serten keksoz ki pou kapab ganny aranze pour sa zour. Nou vwar bomaten la, nou vin fer rehearsal, tou in al byen. Bann zanfan, bann zofisye tre anvi pour ki le 18 i arive. Me se pour zis la ki mon'n war la, i konfirm tou bann lezot zafer ki nou'n fini fer, I mean, lo kote preparasyon liv, bann kontak ek bann partner ki pou ed nou. Mon a dir ziska la, wi, nou pare, I mean, 99% pare, e esper le 18 arive pour nou konmanse 10 er bomaten. Lo kote konpetisyon, bann zafer, nou bann meday, nou bann lakoup, tou sa la in fini an ord. Transportasyon bann atlet ki pou sorti Praslin, La Digue, zot pe desann, nou annan Baie Sainte Anne ki pe desann Zedi. Zedi bomaten pe desann, e lezot trwa, La Digue, Grand Anse Praslin avek Segonder pe desann Vandredi. Landrwa reste, fini konnen kot zot pou reste zot tou. Praslin Segonder pe reste isi Stad Linite. La Digue pe reste Exceptional School, Baie Sainte Anne kot Plaisance Segonder, e Grand Anse Praslin pe reste kot Petit Séminaire. So, an gro, tou bann, mon apele bann kontak ki nou annan, bann partners ki normalman i asiste nou, tou keksoz pe mars byen e tou dimoun in pare, pe espere ki le 18 i arive pour nou konmanse. Sa 44yenm sanpyona atletik enterskoler pou konmans Sanmdi le 18 Zen apartir 10 er bomaten e tou aksyon pou kot Stad Linite. Annan almost 1100 atlet, byensir annan detrwa ladan ki fer detrwa event, parey dan bann anba 16 an, anba 18 an e open. So, around 1100 atlet pou annan. Dernyen edisyon 2019, nou ti annan 100 events, si mon recall byen. E sa lannen, nou annan, well, ti annan de event, I mean, sack race ki ti ankor la. Petet nou ti servi li, petet bon, nou ti pe kont pwen alafen. Nou tir li sa lannen, e nou osi tir 1500 met fiy open. E rezon nou tir sa, petet nou get analiz bann performans an 2019, nou dir petet, I mean, i pa pou bon pour nou met li lo progranm la. Petet next edisyon, i ava reantre. Pour fer sir ki la sa Sanmdi le 18 Zen, tou keksoz i mars dapre plan e osi al byen, i enportan ki bann ki pou dan sa sanpyona i merit vin aler. Ler konmanse 10 er bomaten, ok? Avek nou partner kle SPTC, nou pe tonm dakor ki by 7 er 45 a 8 er, zot pe konmans anmas bann zanfan dan lekol, kot bann lekol partou lo Mahé. E bann ki pre i marse. E nou pe fer sir ki by 9 er, I mean, 9 er edmi, tou bann lekol in fini arive, en fason pour nou konmans plas bann zanfan dan bann diferan gates, ki nou kapab konmans nou opening ceremony avek march past parey nou war bomaten la. Respekte bann direktiv, lord ki Minister Lasante pe donnen. So nou pe ankouraz bann zanfan pour zot mars dan zot mask. Selman borde pou compete, zot pa pou dan mask. Ok, bann zanfan nou pe dir borde pou dan graden, bann konpetiter, spektater osi, zot pou dan zot mask. Selman once zot desann lo track pou vin compete, zot pa pou dan mask. Me selman wi, letan nou pe fer march past osi, nou pe ankouraze, as far ki posib, nou tou zanfan, annou esey protez nou e protez zot kanmarad osi, wi. E sa 44yenm sanpyona atletik enterskoler pou osi an direk lo SBC 1, osi byen ki Radio Sesel. Nou reste Stad Linite menm, kot la nou vwar ki'n pase dan foutbol. I annan Mont Fleuri ki'n bat Tigers 6 gol lo 2. E an se moman, Bel Ombre pe zwe kont Mont Buxton Vétéran, me nou napa en update lo sa enn match. Byensir, sa i de match Championship. Aksyon foutbol i kontinyen demen avek de match Premier League. Dan premye match, 4 er dan Stad Amitie Praslin, Santos pou zwe kont Revengers, tandis ki 5 er edmi Stad Linite, Northern Dynamo pou fas kont Bosco FC. Lot sports par lekip ki nou pou vwar ozordi dan Nouvel Sport se basketball. Dan match lig pour bann zonm dezyenm divizyon ki'n zwe en pe letan pase, Saint Louis Saints in bat PLS Suns 52 lo 50. Par kont, i annan lekip Drifters ki'n dir ki sa lannen zot pe vin rod zot premye tit lig premye divizyon Dimans kont PLS Hawks, en lot favori dan sa konpetisyon. Bann zwer lantrener Philippe Arissol ti sorti pli for, kot la zot pou fer viktwar par en lekar 10 pwen, 69 lo 59. Toulede lekip, PLS Hawks an rouz avek Drifters, zot parmi bann favori pour tit lig sa sezon. Sak fwa ki sa de lekip i zwenn, i touzour bann zoli aksyon dan kalite zwe. Donk la ti en premye 10 minit kot basketball pour konmanse. Sakenn ti pe rod son fason ziska 6 lo 4. Lavedir sa lekip ki baze Anse Boileau ti byen dan sa rankont. Si sa lekip an rouz la dan sa premye kar ti pe varye en pti pe kot bann zwer ti pe skor en pe zot basket. Me Drifters ti les en pti pe sa travay lo Arnaud Arissol ki li sirman avek bann 2 pwen. I ti osi bon dan sa premye 10 minit zwe, de basket 3 pwen. Drifters ti zis pran sa premye kar par en lekar 3 pwen. Ti napa keksoz pour Hawks kas latet lo la, deza lo sa skor pa vedir difisil. Dan dezyenm 10 minit zwe, la zafer ti'n vin pli pre e pli sere. Arissol ti'n zwenn avek Agatine, de diferan zouti pour kapab lager avek. Agatine, li son penetrasyon i dir tousel, touzour pare pour rod basket. E pour Hawks, sete Wilby Domingue ki li osi nanryen pa ti pe les pase, la skor ti'n ariv 24-23. Lantrener Arissol en tan mor pour li, sirman Hawks ti pe konmans met en pti pe presyon dan zwe. Mon pa pe war prezan dan defans. Toudmenm, tou sa ki byen ti'n tonm dan zorey kler, Drifters i repran, se zot ki met en pti pe skor dan zot lavantaz, sirtou zot ti pe byen zwe konman en zwe lekip, la zot pran 32-27. Ti pou tour lantrener Juliette pour li rode e mazinen ki defans ki kapab met lo Drifters. Lo ou, drop la. Si pa vini, ou al direk lo bor. OK? E dan sa dezyenm kar la, skor i reste preski dir egal partou. Savedir sak lekip ti'n met 14 pwen. Me keksoz ti ankor pe reste byen dan lavantaz sa lekip Drifters. Zot pran en pti pe ladiferans la, 32 lo 29. Sa lekip Drifters, sirman ki baze Anse Boileau, ti en pti pe byen dan sa rankont. Dan trwazyenm kar ankor, rankont i reste pli dir, 34 partou, la ti'n les krwar ki toulede lekip ti pe donnen menm. Drifters akote Agatine ti osi atraver lezot zwer osi, tel ki Solin, Fremino, tou sa ti pe zwe zot pti bout dan sa rankont. Drifters sirman la dan kalite zwe dan balans sa basketball, se zot ki fer en pti pe ladiferans, sirtou avek zot bann zwe penetrasyon e ler de pwen i marse zot donnen, la zot devan 41 lo 34. Pour PLS Hawks, Jean-Philippe Esparon, Neddy Franchette ti pe zis reste la, sirman en pti pe zepol kole lo sa lekip Drifters, ki pa vedir reste lwen kot pwen i konsernen. En lot 10 minit zwe, la selman 2 pwen ki separ sa de lekip, la Drifters li ti'n met 13, PLS Hawks ti'n met 11. Alors, keksoz i reste byen apre 30 minit zwe, pa ti en lekar tro lwen kot skor i konsernen, Drifters ti'n ariv 45, PLS Hawks 40. Donk, dan katriyenm kar la, ti neseser pour gete si PLS Hawks ti pou kapab remonte oubyen Drifters reste avek plis presyon. Alors, ti ankor en rankont dir e antete lo lapar toulede lekip. Me sa lekip ki sorti Anse Boileau, tanzantan zot konsernen kot pwen, zot fer ariv 56 lo 42. Hawks i regroupe, pa vedir zot pa ti anba serten presyon, me konsern lo kalite zwe. Me Drifters ti pe senpleman anvi ki viktwar sa fwa si i mont en kou Anse Boileau, me non pa reste anba Plaisance. En pe tar dan sa rankont, la Hawks i perdi en pti pe keksoz dan sa kalite zwe ki zot ti pe anmennen. Plito zwe zot diskit for avek bann zofisye ki sirman dan en rankont basketball sa pa mars preski ditou. Alors, les Drifters an komann sa rankont e fer sir ki nanryen pa al mal. En katriyenm kar, la Drifters i met li 24 pwen, PLS Hawks li i skor 19, ki fer alafen se sa lekip ki baze Anse Boileau, Drifters, ki pran 69 lo 59, e Arnaud Arissol pour Drifters i fini avek 23 pwen. Byen gou, nou'n fer li. Kontan sa ki nou'n gaspiy letan, nou'n practice, nou'n train, e ozordi i rezilta. So, definitivman, nou kontan. E zisteman, ki pwen en pti pe dan lig la pour Drifters? Mon dir nou pe vin for, nou pe vin for, e sa game ozordi, se lavertisman. So, veye sa lannen, Drifters, nou pe vin for. Ozordi, mon bezwen aksepte sa kalite perdi ki nou'n perdi. E otomatikman, letan mon get mon zwer, ou a pou dir zot pa ti ladan. Zot pa ti pe perform ase a la oter, parey zot labitid. Dezyenmman, zot in tro konsantre ek refri. E ou konnen dan basketball, ler ou konsantre ek refri, i annan downfall e i kout ou ser alafen. E zisteman, ki mannyer ou pe al get match lig, annan bokou? Bon, definitivman, nou pe vin lager sanpyon pour lig, e pour sa en match pour nou la, pa en problenm, pour nou premye match. Nou ava tourn ankor lo drawing board, nou a koriz bann fot ki annan, nou a retournen. E bann match lig basketball i kontinyen demen avek en match fanm, 5 er touzour lo Victoria Gym, Mont Fleuri pou fas kont Anse Etoile Stars. E zis pour retourn lo 44yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler, sa sanpyona pou an direk lo SBC 2, me non pa SBC 1, parey in ganny fer resorti dan reportaz. Lo kote volleyball, se konpetisyon pour lakoup Land Marine ki pe deroule e byento pou antre dan staz semifinal. Zisteman, demen pou annan bann dernyen match pool. Lo court A, Saint Louis pou zwe kont Asou Brothers, tandis ki lo court B, Outsiders pou rankontre Airwaves. Toulede match pou konmans apartir 5 er en kar e pou zwe Palais des Sports. E la ben nou lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.